Bon mi rumannan, Dios bendiciona cada un di boso. Nos ta na cas di Señor. Esaki ta e dia cu Señor a regala nos pa nos alaba, glorifica Su nomber. Amen. Nos a separe, nos a lanta trempan y nos a bin glorifica Señor. Amen. Mi ke invita mi rumannan, nos ta bay cuminsa haciendo oracion. Presentando delante di Señor bisando Señor danki. Danki Señor paso bo permiti nos ta kinan, danki Señor pa nos bida, danki Señor pa nos salud. Por ta hopi di nos den e siman nos a pasa dificultad, malesa, pero nos ta kinan mi rumannan y nos tin cu gradici Señor paso tur cos nos ta debe na dje. Amen. Ban nos ta cera nos wowo, hisa nos man y nos ta papia cu Señor. Dios maraviyoso. Señor, nos ta gradici Bo awe mainta p'e oportunidad cu Bo ta regala nos di bin den Bo presencia. Tata, danki, danki Señor, pa cada un di mi rumannan, danki Señor, pa cada un di su famianan, danki Señor, pa cada miembro di alabansa cu ta kinan, Señor, pa alaba, glorifica Bo nomber. Danki Señor, pa cada ruman cu ta einan, Señor, tambe, Señor, den transmision, nan ta scuchando, Señor, nan ta den e servishi, Fo'i nan kas den nan trabao. Danki Señor pa kada un di nos. Señor permiti nos glorifica bo nomber awe mainta. Señor tuma Señor e control di nos curasonnan, di nos mente, den nos bida. O Señor y recibi alabansa y gloria pasobra awe Señor nos a bin haci fiesta pa bo Señor y nos ta bin ofrece tur e alabansa y tur e gloria cu ta di bo so Señor. Den nomber di Hesus. Amen. Gloria na Señor. Mi rumannan, habri bo Bijbel den e buki, por fabor, di buki di Salmo 27. Buki di Salmo 27, nos ta bai lesa e palabra di Señor. E ta titulá Un Salmo di Confiansa den Señor. Amen. Buki di Salmo 27. Nos ta bai lesa e palabra di Señor. Amen. Ora boso haye, konfirmá por fabor ku un amen. Buki di Salmo 27. Amen. Nos a haye e palabra di Señor? Nos ta bai lese nos tur hunto. Amen. Mane nos tene ku suma. E ta bisa, Señor ta mi lus i mi salbashon. De ken lo mi tin temor? Señor ta e fortalesa di mi bida. Di ken lo mi tin miedu? Ora hasidónan di maldat, mi atversarionan i mi enemigonan, a bin riba mi pa devorá mi karni, nan a trompeká i a kai. Maske un ehérsito kampa kontra mi, mi kurason lo no tin temor, maske guera lanta kontra mi, tòg lo mi tin konfiansa. Un kos mi a deseá di Señor, esei lo mi buska, ku mi por keda den e kas di Señor tur e dianan di mi bida, pa kontemplá e bunitesa di Señor i pa meditá den su tèmpel. Pasobra den e dia di angustia e lo skondé mi den su tabernakel, den e lugá sekreto di su tènt e lo skondé mi. E lo hisá mi pone pone riba un baranka. I awor mi kabes lo wòrdu halsá riba mi enemigunan ku ta tur rònt di mi, i den su tènt lo mi ofresé sakrifisionan ku gritonan di alegria. Lo mi kanta, sí, lo mi kanta alabansa na señor. Tende mi bos, o Señor, ora mi sklama, tene miserikòrdia di mi i kontestá mi. Ora bo a bisa mi, Buska mi kara, mi kurason a kontestá bo, Bo kara, o Señor, lo mi buska. No skonde bo kara pa mi, no rechasá bo serbidó den bo rabia. Bo tabata mi yudansa, no laga mi ni bandoná mi, o Dios di mi salbashon. Maske mi tata i mi mama bandoná mi, Señor lo rekohé mi. Siña mi bo kaminda, o Señor, i guia mi den bo bereanan di retiktut pa motibu di mi enemigunan. No entregá mi na deseo di mi atversarionan, pasobra testigunan falsu a lanta kontra mi, i esnan ku ta respirá violensia. Lo mi a desesperá si mi no lo a kere ku lo mira e bondat di Señor na e tera di e bibunan. Nos tur, spera riba Señor, sea fuerte i E lo refortalesé bo kurason, sí, espera riba Señor. Mi ke lesa e bersíkulo kuatro. Nos tur, Un kos, nos tur, un kos mi a deseá di Señor i esei lo mi buska, ku mi por keda den e kas di Señor tur e dianan di mi bida, pa kontemplá e bonitesa di Señor i pa meditá den su tèmpel. Amén. Mi rumannan, e e salmo aki ta hopi bunita. Palabra di Dios ta maravioso. Amén. I e ta bisa ku ta bai bin difikultatnan, bèrdat? I e ta bisa ehérsitonan por lanta, enemigunan por lanta kontra nos. I nos ta bibando den un tempu asina. Amèn. Nos ta bibando un tempu unda e enemigunan, unda e atversario, Beibel ta bisa ku diabel a lanta ku rabia paso e sa ku e tin tiki tempu. Amèn. Pero Beibel ta bisa si, pero Señor lo skondé mi. Amèn. E lo skondé mi den bou di su tabernákulonan ainan i el a libra mi den e momentunan mas duru, den e difikultatnan mas duru. El, mi lo, mi lo ta skondí. Amèn. I e ta bisa, e ora, ora mi ta skondí, nana, un kos mi ta bai hasi. Kiko ta bai hasi e salmista? E ta bisa, mi ta bai alabá, mi ta bai glorifiká, mi ta bai eksaltá e nòmber di Señor. P'esei e ta bisa, O Señor, mi ta pidi bo pa e deseo di mi kurason ta pa mi ta den bo kas. I awe mainta nos ta na e kas di Señor, mi rumannan. I awe mainta bo ta refugiando bao e halanan di Señor. Nos ta kiná, mi rumannan, i kere mi, si bo drenta den e presensia di Señor, bo ta bai sinti loke ta e shelu. Paso shelu ta shelu dor di e presensia di Señor, i e presensia di Señor ta kinan awe mainta ku nos. Deleitá, mi rumannan, ban alabá Señor i ban deleitá den Su presensia. Amén. Sí, Señor, nos alabá Bo. Por biba, Señor, dilanti di Bo. Ta deseo di mi kurason. Por biba, Señor, dilanti di Bo. Ta deseo di mi kurason. Si bo presensia ku mi no tei, mi no por yega ningun lugá unda mi lo bai, unda mi lo ta. Si bo presensia ku mi no tei, Mi no por yega ningun lugar unda mi lo bai, unda mi lo ta. Oh, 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 Por biba, Señor, dilanti di Bo. Sí, Señor. Ta deseo di mi kurason. Por biba, Señor, dilanti di Bo. Ta deseo di mi kurason. Si bo presensia ku mi no tei, mi no por yega ningun lugá unda mi lo bai, unda mi lo ta. Si bo presensia ku mi no tei, mi no por yega ningun lugá unda mi lo bai, unda mi lo ta. Oh, oh, Sí, Señor. Sin bo presensia, Señor, nos no por. Oh, sí, Señor, provéenos di bo presensia. Sí, Señor. Mi no lo Mi ruman, bai, bisa Señor awe mainta, ku nos no lo bai, te ora yena nos bida. Sí, Señor Jesús, yena nos awe mainta. Oh, yena nos ku bo presensia, Señor. Bo presensia ku ta trese pas. Bo presensia ku ta transformá, renová. Nos mester di bo, Señor. Yena nos. Señor, mi no lo bai ningun lugá. Te ora bo yena mi di bo presensia. presencia, Señor, mi no lo bai ningun lugar. Te ora Bo yena mi di Bo presencia, Señor. Si Bo presencia cu mi no t'ey, mi no por yega ningun lugar. Unda mi lo bai, unda mi lo ta. Si Bo presencia cu mi no t'ey, mi no por yega ningun lugar. Unda mi lo bai, unda mi lo ta. Gloria na Señor, gloria na Dios. Nos mester su presencia, amén. Su presencia, mi ruman. Ora su presencia ta cu nos. Nos, ta, nos tin poder, nos tin autoridad, amén. Gloria na Señor. Nos ta sigui alaba Señor. Mi ta bay laga boso den compañia di hermana Mónica. E ta bay canta un par di alabanza cu nos. Gloria na Señor. Cuanto por bisa gloria na Dios? Ah, un tiki miho, amén. A ver, nos lo bay haci prome, hende muhe y anto despues hende homber, amén. Un, dos, tres, dice. Gloria na Dios. Y hende homber? Ok, danki Dios. Rumannan, mi kier invita boso, nos ta bay canta un cantica, mi sa cu ta un tiki nobo, pero mi kier si nos por pone e letter. Nos lo bay canta e cantica cu a bisa nada den mundo por a satisface, ni un amor mane esun cu Bo a duna. Mi necesidad Abo lo cumpli tur. Esey ta ken Bo ta, esey ta Bo poder. Cuanto pensa mescos cu e cantica aki? Amen. Y e segundo estrofa ta bisa, Bo ta e luz y semper lo Bo ta. Den Bo nomber scuridad lo mester bay. Bo ta rey y semper lo Bo ta. Ayera, awe y pa semper Bo ta rey. Nos lo bay canta e cantica aki cu nos mente compronde kico bo ta cantando awe mainta. Amen. No, no canta paso, no mester canta, no. Mi kier invita boso lesa e letter y canta cu comprendemento. Amen. Nos ta bay bati nos man y canta na Señor. Aleluya. Bati bo man awe mainta. Paso e alabanza ta pa nos Señor. Gloria na Señor. Gloria na Bo nomber santo. Oh sí, Señor. Nada den mundo por a satisface ni un amor manera esun cu Bo a duna. Mi necesidad, Abo lo cumpli tur. Esey ta ken Bo ta, esey ta Bo poder. Alsa Bo nomber mas y mas fuerte, mas y mas alto, nos lo bay haci. Alaba Bo nomber mas y mas fuerte, mas y mas alto. Semper bo ta Rey. Alsa bo nomber mas y mas fuerte, mas y mas alto, nos lo bai als'é. Alaba bo nomber mas y mas fuerte, mas y mas alto. Niun manera bo. Gloria, gloria, oh, aleluya, oh, Jesucristo. Niun manera bo. Gloria, gloria, oh, aleluya, oh, Jesucristo. Niun manera bo. Bo ta santo, bo ta digno, Dios. Bo ta santo, Niun Señor. manera, bo ta santo, bo ta digno, Dios. Niun manera, bo ta santo, bo ta Bis'é, ruman, digno, bis'é, Wamaita. Dios. Niun manera, bo ta santo, bo ta digno, Dios. Niun manera, gloria, gloria, oh, aleluya, oh, Jesucristo. Niun manera, oh, gloria, gloria, oh, aleluya, oh, Jesucristo. Niun manera, oh, niun manera, Aleluya, sí, Señor. Di un manera bo. Gloria na Dios. Gloria na su nomber. Aleluya. Bo ta santo. Cuanto por bisa, Señor, bo ta santo. Bo ta santo. Bo ta digno, Señor, awe mainta, di recibi, Señor, nos alabansa, nos adoracion. Oh, e ruman, sigui batiendo bo man. Sigui batiendo bo man. Y bisa. El a lanta for di morto, e ta biba pa eternidad. Oh, sí, Señor. Bo ta El a lanta for di morto, e ta biba pa eternidad. Ban ban celebra, ban ban celebra, e resurreccion di nos Señor. Aleluya. Celebra, Cristo, celebra. Celebra Cristo. Celebra, Cristo, celebra. Celebra, Cristo, celebra. Celebra, Cristo, celebra. El a lanta for di morto, e ta biba pa Sí, eternidad. Señor, el a biba pa eternidad. El a lanta for di morto, e ta biba pa eternidad. Vamos a celebrar. Vamos a Oh, celebrar. sí, vamos a celebrar. Vamos a celebrar. Dice. E resurreccion di nos Señor. Vamos a celebrar. Oh, sí, Señor. For di morto, e ta biba pa eternidad. E ta biba pa eternidad. El a lanta for di morto, e ta biba pa eternidad. Vamos a celebrar, vamos a celebrar e resurreccion di nos Señor. Vamos a celebrar, Vamos a celebrar. vamos a celebrar, Vamos a celebrar. vamos a celebrar e resurreccion di nos Señor. Amén. Gloria al Señor. Nos ta celebra, amén. Cu el a lanta for di morto y e ta biba pa eternidad. Amén. Gloria na Dios. Y mescos mi rumannan, cu el a lanta, el a resucita. Nos tambe tin mesun speransa. Amén. Gloria na Dios. Gloria al Señor. Gloria al Señor. Mi rumannan, mi ta invita boso pa tuma asiento awe mainta. Mi kier invita mi ruman José y mi ruman Milena, sea asina amabel di Tuma ofrenda, amén. Nos ta bai ofrendá. I mi ta bai laga boso den kompañia ku di nos pastor pa e sea hasiendo orashon pa tur e petishonnan i tambe tresiendo e palabra di Señor. Mi sa ku Hesus ta bin, mi ta spera su binida. Mi sa ku Hesus ta bin, mi ta spera su binida. Si bo ta prepará, bo no por bai ariba. Si bo ta prepará, bo no por bai ariba. Ariba, ariba, ariba i no abao. Ariba, ariba, ariba i no abao. Subi, subi, subi i no baha. Subi, subi, subi i no baha. Mi sa ku Hesus ta bin, mi ta spera su binida. Mi sa ku Hesus ta bin, mi ta spera su binida. Si bo ta prepará, bo no por bai ariba. Si bo ta prepará, bo no por bai ariba. Ariba, ariba, ariba i no abao. Ariba, ariba, ariba i no abao. Subi, subi, subi i no baha. Subi, subi, subi i no baha. Dios ta un bon Dios, alab'é. Dios ta un bon Dios, proklam'é. Dios ta un bon Dios, alab'é. Dios ta un bon Dios, proklam'é. El a hisa mi sí, el a bira mi rònt, el a pone mi pia para stabil. El a hisa mi sí, el a bira mi rònt, el a pone mi pia para stabil. Mira kiko Señor a hasi pa nos, mira ki poderoso Dios e ta. Mira kiko Señor a hasi pa nos, mira ki poderoso Dios e ta. E muraya basha abao, e muraya basha abao, e muraya basha abao, laga nos alab'é. E muraya basha abao, e muraya basha abao, e muraya basha abao, laga nos alab'é. Alab'é, alab'é, alab'é mainta, alab'é merdia. Alab'é, alab'é, alab'é te ora solo baha. Alab'é, alab'é, alab'é mainta, alab'é merdia. Alab'é, alab'é, alab'é te ora solo baha. Si bo ke mira Dios move, alab'é. Si bo ke mira Dios move, alab'é. Si bo ke mira Dios move, alab'é. Alab'é te ora solo baha. Si bo ke mira Dios move, alab'é. Si bo ke mira Dios move, alab'é. Si bo ke mira Dios move, alab'é. Alab'é te ora solo baha. Gloria na Dios. Na e cruz, na e cruz, El a limpia mi pica y e mancha di mi alma tur a bai. Na e cruz unda mi a wordo salba y semper feliz cune mi ta. Na e cruz, na e cruz, El a limpia mi pica y e mancha di mi alma tur a bai. Na e cruz unda mi a wordo salba y semper feliz cune mi ta. Mi tabata un pecador, m'a bai cerca Jesus. Perdí na skur, m'a wak su cruz, su amor a na mi luz. Na e cruz, na e cruz, El a limpia mi pica. den morto ku poder na shelo wòrdu alsá. Konfia den dje ta mi plaser, mi no lo teme mas. Aan het kruis, aan het kruis, voor het eerst zag ik het licht en de vlekken van mijn ziel waste ik schoon. Aan het kruis zag ik Jezus door het geloof en bij hem zal ik altijd zijn. Aan het kruis, aan het kruis, voor het eerst zag ik het licht en de vlekken van mijn ziel waste ik schoon. Aan het kruis zag ik Jezus door het geloof en bij hem zal ik altijd zijn. Señor, lo mi bai na bo, ningun otro Dios, pero abo so. Señor, lo mi adorá bo so, ningun kos traha ku man, pero abo so. Lo mi no tin un otro ídolo òf trono personal. Señor, mi kurason ta pa bo so. Lo mi no tin un otro ídolo òf trono personal. Señor, mi kurason ta pa bo so. Señor, lo mi bai na bo, ningun otro Dios, pero abo so. Señor, lo mi adorá bo so, ningun kos traha ku man, pero abo so. Lo mi no tin un otro ídolo, òf trono personal. Señor, mi kurason ta pa bo so. Oh, oh, oh. Lo mi no tin un otro ídolo, òf trono personal. Señor, mi kurason ta pa bo so. Señor, lo mi bai na bo, ningun otro Dios, pero abo so. Di oportunidat ku nos tin. Amèn. Ora nos ta yu di Dios, ey mi ruman, ora nos ta yu di Dios, nos mester balorá esei. Amèn. I esnan ku aun ku ainda no a disidí di bira yu di Dios, tende bon, no perde e oportunidat aki. Poni kuidao. Un dia Dios lo bai sera porta, no lubidá. I e dia ei Dios no lo bai habri porta nunka mas. Esei kier men si bo ta, si bo no ta apresiá, si bo no ta balorá, si bo no ta stimá e oportunidat aki, bo no lo bai hañ'é atrobe. Amén. I e kos ta ku mi no sa si mañan mi tin e oportunidat aki. Mi no sa si otro mañan nos tin e oportunidad aki. Amén. Palabra di Dios ta bisa asina. Revelacion 20, vers 11 te cu 15. Ban lesa, please, si por yuda mi. I mi, i mi a mira un gran trono blanku, i esun ku tabata sintá riba dje, pa kende su presensia tera i shelu a hui bai, i ningun lugá no a wòrdu hañá pa nan. I mi a mira e mortonan, grandi i chikitu, pará dilanti di e trono, i bukinan a wòrdu habrí. I un otro buki a wòrdu habrí, kual ta e buki di bida, i e mortonan a wòrdu husgá for di loke tabata pará skibí den e bukinan, segun nan obranan. I laman a entregá e mortonan ku tabata den dje, i morto i Hades a entregá e mortonan ku tabata den nan. I nan a wòrdu husgá, kada un di nan segun nan obranan. I morto i Hades a wòrdu tirá den e lago di kandela. Esaki ta e di dos morto, e lago di kandela. I si un hende su nòmber tende bon, Ban lesa poko poko. I si un hende su nomber no a wordu kiko? Hañá skirbi den e buki di bida, el a wordu kiko? Tirá den e lago di kandela. Wow, bèrdat? E pregunta ta, nos nomber Ta i caba den e buki di bida of ainda no? Esey ta algo cu nos mester pensa. Boso por tuma asiento, please. Bon, eh, rumannan, eh, mi lo bay haci un resumen, asina ta yamele tambe. Un resumen cortico di e topiconan cu nos a siña den e luna aki. No lubida mi ruman, e prome evento cu nos ta, e cos cu nos ta bibando awo, e cos cu nos ta bibando awo ta e señalnan di E di dos binida di Cristo. Amen. No lo bai sosodé, e ta sosodé awo caba. Amen. Pero Beibel a bisa, ora boso ta wak e señalnan ei, por ta ainda no a yega e momento, pero e ta anuncio, e ta dolornan di parto. Amen. Esei kier men awor nos ta bibando e señalnan di e di dos benida di nos Señor Jesucristo. Si Dios no lubida e por sosode awe, e por sosode mañan, e por sosode djamars, e por sosode otro siman, otro luna of den un aña of dos, nos no sa. Dor di esei nos mester ta Prepará. Amén. Pero mi ruman, dor ku e señalnan ta kumpli kaba, nos ta guardando. Nos ta guardando Dios su benida. Si Dios ta bin awe, e promé evento nos ta yam'ele e lantamentu di iglesia. Esei kier men Dios ta lanta su iglesia. M'a bisa boso, lantamentu di iglesia no ta pa hende ku ta bini iglesia, ta pa hende ku ta iglesia. Esei kier men mi mester bira parti di iglesia. Amen. I, i nos mester komprondé esei. Pa mi por ta parti di iglesia mi mester repentí, mi mester baktisá den nomber di Hesus, mi mester ta yen di Spiritu Santu di Dios i mi mester biba mané Dios ta manda den Beibel. Amen. Esnan lo bai lanta ku Kristu Hesus te na shelu. M'a siña boso tambe ku ora nos ta bai ku Kristu Hesus den Reino di shelu, den e shelu nos tin dos evento hopi importante. Amén. I pa iglesia ta eventonan mas grandi. Dor ku nos lo bai, e promé evento ta e tribunal di Kristu. Amén. Tende bon, e tribunal di Kristu. Unda nos lo bai haña den e e tribunal di Cristo, nos lo bai haña recompensa. Amén. Premionan. Amén. Tur e recompensa di Dios pa cada un di nos, pa nos trabao, pa nos servishi, pa nos amor, pa nos próhimo, pa e yudansa cu nos a haci pa un hende conoce Dios su caminda, Tur kos Dios lo bai duna na e kristian ku a traha p'e. Amen. Amen. Esei ta e tribunal di Cristo lo bai sosodé den shelu. Despues di e tribunal di Cristo nos lo bai drenta den e boda di e Lanchi. Amén. Dor ku nos ta iglesia, e iglesia, mi ruman i mi amigo, ta e novia di Cristo, e novia di Cordero. Amén. Beibel ta yam'el su novia, su prometida. Anto nos lo bai den pa e momento di e boda di e Lanchi. Amén. I e lo bai ta un celebracion asina grandi, bunita, un encuentro hopi importante di Dios cu su iglesia. Amén. Tanten cu nos ta den shelu, tende bon mi ruman, tanten, di biaha, tende bon, si Dios ta lanta iglesia, di biaha nos ta bai cune te na reino di shelu. Pero tambe di biaha ta cuminsa kinana e siman setenta di Daniel. I e siman setenta di Daniel m'a siña boso siman pasá over di dje. Siman setenta di Daniel, mi ruman Beibel ta yam'ele dia di huisio. Tende bon, dia di huisio. Dia di dolor, dia di angustia, dia di desesperacion. Beibel ta ta yam'ele e siman di abominacion desolador. Beibel ta yam'ele e dia cu Dios lo bai Drama tur, lo bai drama tur su ira ariba mundu aki dor ku nan a bolbe su lomba pa Dios. Amen. Nan a bira lomba pa Dios su kaminda. Mi ruman i mi amigo, e dia ei no tin mas misericordia pa nos. E ta un dia, un siman di huisio. Amén. Esaki ta hopi importante i m'a bisa boso, nos mester komprondé e oportunidat ku nos tin. Bo mester balorá i apresiá ora bo ta kristian, ora bo ta un yu di Dios, ora bo a bira yu di Dios, mi ruman i mi amigo, esaki ta un bendishon. Mundu henter, komprondé bon, muchanan, komprondé bon. Mundu henter mester duna kuenta dilanti di Dios. Amen. Pero awe mainta mi lo bai mi kier trese un topiko mas ku ta e huisio di e gran trono blanko of tambe Beibel ta yam'ele e huisio final. Amen. Mi ruman i mi amigo, dor ku E huisio, dor ku iglesia ta salba kaba, nos no tin ku wak ku e huisio aki. Pero ta hopi importante pa nos por komprondé atrobe, pa nos por balorá nos salbashon. Si Dios ta bin awe, bo mester ta kla kaba kuné. Bo maleta mester mester ta kla kaba kuné. Bo no por bisa, No, ainda mi ta huma un sigaria, anto ainda mi tin algun kos, pastor. No, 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 no. Si Dios ta bin awe i ainda bo ta huma, bo tin problema. Si Dios ta bin awe i ainda bo ta bebe, ey, mi ruman, bo ta den problema. I mi ta papia ku ruman, no, si bo no ta ruman, bo ta den problema. Amén. Bo tin un problema asina grandi si Dios ta bin awe. Amén. Dor ku bo no a disidí sigui Dios su kaminda. Pero si bo ta kristian i ainda bo ta bisa, Hey pastor, ora mi ta tende algo, ora mi ta tende músika den den mi telefon, pastor mi mi ta move mi kurpa i mi ta drenta den ambiente di fiesta. Hey, bo tin un problema. Kristian ta tende músika kristian. Amen. Muziek, si. Esey ta, mi ruman, ora nos ta cristian, nos ta diferente. E cos ta cu tin hende cu nan a kere cu, no, ok, mi mester baptisa, mi, mi ta mi lo bay baptisa, si. Mi mester bay iglesia, si. Pero su bida no a cambia ainda, mi ruman. Nos no lo bay salba si nos ta baptisa. Nos lo bai salbá si nos ta repentí, bautisá, yen di Dios su espíritu, pero tambe si nos ta biba mane Dios ta siña. Amén. Si mi ta haciendo cosnan di mundo, no. Si mi ta bibando mane mundu ta biba, anto mi no tin, Dios ainda no ta doño di mi bida. Amén. Y esey ta algo cu cristian mester comprende. Tin hende cu nan ta bisa mi ta cristian pero den iglesia, pafo di iglesia. Un ruman di iglesia a bisa mi dianan aki cu e ta traha den un hotel. Y el a bisa mi, pastor, pero e jefe di mi, eh, m'a bisele cu mi, cu mi mester drecha un tiki mi horario, mi, mi schedule. Mi, mi, mi mester drecha un tiki eh, pa mi por bai iglesia. Anto el a bisa, ey, mi lo bai bisa un secret, un secreto. Cual ta? Ami tambe ta cristian, pero niun hende kinana sa esey. Ey, mi ruman, si ami ta cristian y mi tin un trabao y hende no sa cu ami ta cristian, mi tin un problema. Asina grandi, si, si bo, esey kier men, e persona ey no ta cristian, e ta kere cu e ta cristian. Y e, y e ruman di iglesia bisa mi, no, y e ta toma, e ta, E ta un músico di iglesia. Y, y el a bisele, pero ey, esaki ta un secreto di abo y ami, ni un hende kinana sa esey. No ta cristian. Y mi ruman y mi amigo, nos, si nos kier bai cu Dios, nos mester bira cristian. Y un cristian ta cristian kinana y afó. Amén. Aki, den e tempel, pero den su cas tambe, den su cas y den su trabao tambe. Amén. Su bisiñanan sa cu e ta cristian. Ey, bo ta cristian, berdad? Bo ta cristian. Bo vida, bo actitud, bo ta bisti diferente. Bo comportacion ta diferente. Amén. Bo comportacion ta diferente. Dianan pasá nos a bai na e restaurant cu nos rumannan di iglesia cu ta cu a wordo ricibi su diploma. Y a bai cu mi yu mucha muhe, Sofia, y ora nos a drenta un y nos a sinta den e mesa ey, e pers un persona a bisa, un señora cu tabata trahando eynan, a bisa otro persona, a bisa, el a bisa, ey, e mucha muhe ey ta cristian. E mucha muhe ey ta diferente. E mucha muhe ey e sa cu e mester biba diferente pa Dios. Mi ruman y mi amigo, un cristian, un cristian ta diferente. Dor di esey Dios mes a bisa, M'a wordo saca boso fo'i di mundu. Y boso mester ta diferente y bo actitud ta diferente. Amen. Mi ruman, nos no ta pa agrada mundu, nos ta pa agrada Dios. Y si bo ta agrada Dios, por ta bo ruman no kier sa di bo. Ora bo ta agrada Dios, por ta bo amigo ta bisa bo, Ey, mi no ta cana cu cristian. Bo mester dicidi si Dios of bo amigo. Por ta si, por ta si bo ta cristian, bo jefe ta bisa bo, Ey, mi mester cu bo lo bay haci esaki pa mi, esaya, trece alcohol pa mi, mi kier bebe y tur cos. Pero mi ruman, si bo ta cristian, bo ta un tiki diferente. Bo ta un tiki diferente mane mundu ta. Amen. Y esey ta algo cu no ta algo di William, Dios. Dios mes a bisa, mi lo bay lanta un pueblo escogi, diferente, un pueblo cu ta separa pa mi, un pueblo cu a nace di nobo, un cristian cu a nace di nobo, no un hende cu ta kere den mi so, no, un hende cu ta biba mane mi ta siña, mane mi ta mustra, mane ma haci un, mane ma duna un salbacion p'e. Amen. Mi ruman y mi amigo, e huicio di e trono blanco, nos mester compronde un cos, Den Beibel tin diferente huisio i komprondé esaki ku ta nifiká ku nada, tende bon mi ruman, nada, niun hende. Absolutamente niun hende lo keda sin duna kuenta na Dios. Mi kier ripití esei. No tin niun persona den mundu ku a bin na mundu ku lo bai keda sin duna kuenta na Dios. Niun persona. Niun persona. Dor di esei nos mester pensa, Ey, kon ta mi relashon ku Dios? Kon mi ta biba ku Dios? Kada persona mester duna kuenta na Dios. E buki di Salmo kapítulo 96 bers 13. Salmo 96 bers 13. Ban lesa huntu ku mi. Dilanti di Señor, pasobra E ta bin. Pasobra E ta bin pakiko? Pa husga tera. E lo husga mundu ku kiko? I e pueblonan den su. Mi ruman, e E ta un bendicion pa nos cu Dios ta huzga cu husticia. Pero pa mundu ta un problema asina grandi. Pa esnan cu ta yu di Dios, si Dios ta huzga cu husticia, un bendicion. Amen. Pakico? Dicon? Amén. Pasobra e lo bai recompensa tur cos cu bo a haci p'e. Pero pa mundo ta un problema. Dicon? Pasobra tambe Dios lo bai huzga cu husticia pa tur cos malo cu nan a haci. I esei ta algo ku nos mester komprondé. Niun hende, mi ruman, atrobe, niun hende por skapa di e huisio aki. Muchanan, muchanan, boso mester para firme dilanti di e topiko aki. Pasobra bo tin un malesa i bo ta yora i bo ta yama bo mama, Mama, mi ta malu, yuda mi. Pero bo ta dilanti di kosnan di Dios i hopi biaha no ta komprondé ku Dios lo bai husga tambe bo bida. Amén. E buki di Echonan kapítulo diesshete bers 31 ta bisa atrobe Dios lo bai husga. Dilanti di Señor, tende bon, E ta bin, E lo bai husga. Echonan ta bisa, Pasobra El a kiko? El a fiha un dia den kual E lo husga mundu ku kiko? Ku hustisia atrobe, pa medio di un homber kende El a A apuntá dunando prueba na tur hende dor di lant'é for di e mortonan. Atrobe Beibel ta bisa, Pasobra el a fiha un dia den kual e lo husga mundu ku kiko? Ku hustisia. Mi ruman i mi amigo, niun hende por para dilanti di Dios i bisa, Señor, mi no a bai iglesia dor ku mi tabatin un amigo, i si mi no a yuda mi amigo i si mi no bai kuné, el a rabia ku mi i e no a bolbe papia ku mi i e tabata esun ku a paga mi salario ku a yuda mi. Dios lo a Dios lo bai bisa, Ey, excuse i mas excuse. No, mi ruman i mi amigo, nos no lo bai para dilanti di un homber, nos lo bai para dilanti di Dios. I danki Dios bo ta akinan. Amén. Ban lesa Romanonan capítulo 2, vers 16. Palabra di Dios ta bisa asina. Riba e dia ku Dios kiko? Yuda mi please. Riba e dia ku Dios kiko? Lo husga e kiko? E sekretonan di hende pa medio di Kristo Hesus segun kiko? Dos kos hopi importante atrobe, mi ruman i mi amigo, Dios lo bai husga kiko? Bo tin sekreto? Mi ta kere ku si. Pero Dios lo bai husga tur kos. Esei kier men un hende no por bisa, Ey, Niun kende a wak mi, Dios si. M'a biba asina, pero pastor no tin conocimento di dje, Dios si. Mucha homber por bisa, Ey, m'a haci pero mi tata y mi mama no, nunca nan a comprende ni nan tin conocimento di mi vida, di mi comportacion. Ey, bo tata y bo mama no, pero Dios lo bay huzga tur e secretonan di nos. Amen. Ey, pero e otro punto importante di e vers aki, Con Dios nos lo, con Dios nos lo bai huzga? Segun kiko? No segun ma kere, no segun cada un di nos ta pensa. No mane hende ta bisa, mi tabata un bon hende, ma, ma kere den Dios. No, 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 no. Dios no lo bai huzga un hende pa su creencia. Dios lo bai huzga un hende pa su Evangelio. Amén. Dor di esey mi ruman mi no por biba mane evangelio di mi. Dios mes a bisa, ey, esun cu ta cana mane mundo ta perdi caba. Señor, pero m'a baptisa, bo ta perdi caba, mi no lo bay juzga mane bo pensamento, sino mane Bijbel ta siña. Segun mi evangelio, Dios lo bay juzga nos. Amén. E buki di Eclesiastes, capítulo 12, vers 14, den Bijbel na papiamento ta yam'el e Predicadó, mi ta kere e, e buki aki. Ok. Ban lesa huntu ku mi, please. Huntu. Pasobra Dios lo trese tur echo na huisio. Tur kos ku ta kiko skondí, sea bon òf malu. Amén. Amén. Mi ruman i mi amigo, tur kos, tur kos, Dios lo bai trese na huisio. Esei kier men niun hende por bisa, no, ma, ma bai, ma, ma hari, ma bai, mi tabatin plaka, ma paga, ma kumpra hues, ma kumpra un abogado, ma hasi. Ey, mi ruman, tin hende ki, den mundu aki ku nan a hasi hopi inhustisia. Pero nan sali, nan ta liber, no tin problema, su bida ta, nan ta kore un bon auto, nan ta biba den e mihó kas, nan tin hopi plaka, nan ta biba i nan ta hari. Sí, por ta. Pero e dia aki, Dios lo bai bisa, Bin kinan, para firme. Bo lo bai duna kuenta di tur bo inhustisia. Bo a gaña un homber i bo tabatin poder, Dios lo bai kobra esei tur akto. Bo lo paga mal na bo empleado, Dios lo bai husga e akto ei. Bo a hasi humillashon pa un hende, Dios lo bai kobra e akto ei. Mi ruman i mi amigo, no tin niun kos, tende bon, atrobe, no tin niun hende Absolutamente niun hende ku no mester para dilanti di Dios. Amén. E tema di huisio den e Beibel ta hopi. Esei kier men, Beibel ta papia hopi di huisio, mi ruman. Beibel ta papia di huisio kontra Israel. Israel, e nashon di Israel, nan tin un problema basta serio ku Dios. Hende ta kere ku Israel ta kla ku Dios. No, nan tin huisio dilanti di Dios. Pasobra Dios a duna, Dios a bin serka nan i a nase fo'i di e pueblo ei, pero nan a bira lomba pa Dios. Amen. Beibel ta papia di e huisio kontra e gentilnan. Ken ta un persona ku Beibel ta yam'el e gentil? Esnan ku no ta hudiu. Esei kier men abo i ami nos ta gentil. Tur persona ku no ta di Israel tambe. Esei kier men Israel mester bai huisio. Kada persona ku no ku no tabata israelita tambe tin un huisio dilanti di Dios. Amen. Pero tende bon, e angelnan ku a kai Beibel ta papia ku Diabel ora e tabata e angel mas bunita, el a gaña otro angelnan i nan huntu i nan a kai huntu. Tende bon, nan lo bai haña huisio dilanti di Dios. Amén. I Beibel ta papia di e huisio di e trono blanku. Amén. E huisio aki, mi ruman i mi amigo, lo bai sosodé despues di, tende bon, di mil aña. Beibel ta yam'el di un periodo di tempu kinana di mil aña. Beibel ta yam'el milenio. Amén. Unda lo bai sosodé e huisio aki? No ta bisa den shelu pasobra e hende ku lo bai pa e huisio ei no tabata kristian. Anto no ta den shelu. Nos no por bisa si ta den mor, si ta den tera, i mi lo bai bisa e huisio aki ta pa hende ku a muri den henter generashon, anto nan lo bai lanta fo'i di morto pa pa bai na e huisio aki. Amen. Kende mester ta den e huisio aki? Poni tinu. Kende mester ta den e huisio aki? Esaki ta un huisio pa esnan ku a muri sin acepta Cristo, pasobra ki nan ya no ta mas pa salbacion. Esnan ku a keda sin resucita ta esnan ku a muri sin Cristo, ku no a acepta Cristo. Esaki mester partisipá den e huisio di trono blanku. Mi kier duna un esplikashon, mi ruman i mi amigu. Esun ku ta kristian, si Dios ta bin awe, esnan ku ta kristian nos ta bai di biaha awo ku Kristu. Amen. Pero tambe mortonan ku tabata kristian, nan ta lanta promé ku anos. Esei kier men si awe ta sona e trompet, si Dios ta yama su iglesia, e mortonan ku a muri ku Cristo ku tabata yu di dje, nan a lanta promé ku anos. Despues anos ta bai kuné di biaha. Amen. Pero E hende ku a keda akinana, nan ta drenta den e gran tribulashon. Pero e huisio aki ta pa esnan ku a muri den henter e tempu di su bida di e mundu aki, niun hende tende bon, niun hende lo bai keda sin huisio. Anto, tur esnan ku a muri Den henter e añanan di bida den e mundu aki, nan lo nan mester lanta fo'i di morto i nan mester para dilanti di e huisio di trono blanku. Amen. Mi ruman i mi amigo, tende bon. E base di e huisio, kiko lo bai sosodé, kiko lo bai husga Dios den e e huisio aki? E lo bai husga e obranan di tur esnan ku a muri i nunka a asektá Kristu. Tende bon. Esnan ku a muri i nunka nan a asektá Kristu. U esnan ku a asekt'é Kristu pero nan a apartá di dje. Esnan ku tabata, tende bon, tambe esnan ku tabata tin un bida lou espiritualmente. Ku nan no tabata ni friu ni kayente. Mi ruman i mi amigo, nan lo bai para dilanti di Dios e dia ei. Nan mester duna kuenta di su bida. Amen. Esnan ku a muri pero nan a rechasá Cristo dor di su obranan malo, esaki ta e sentensia. Ey, tende bon. E dia ei. Esei kier men, tur persona ku no tabata kla pa bai ku Dios, mi ruman i mi amigo, tur persona ku no tabata kla pa bai ku Dios lo bai para dilanti di e huisio di trono blanku. Amen. Amen. I e mort, e huisio aki, mi ruman, Beibel ta yam'ele di dos morto. Mi ruman i mi amigo, Beibel ta yam'ele di dos morto. Kiko ta nifiká esei? E promé morto ta ora nos ta muri. Bo ta muri, ami ta muri, Beibel ta yama e morto ei promé morto. Pero e di dos morto ta ora Dios lo bai bisa un hende, Boso a despresiá e salbashon, boso no a tuma desishon di bira yu di mi, boso no a wòrdu repentí, boso no a wòrdu baktisá, boso no a disidí di obedesé mi kaminda i kana manera mi evangelio a siña, tende bon. Bo lo bai risibí e di dos morto. I bo sa kiko ta e di dos morto? E di dos morto ta konsistí ora Dios ta kita fo'i di un persona su presensia. Ora Dios, kada persona tin di Dios su espíritu. Dor di esei, kada persona, aunke hopi hende ta bisa mi no ta kere den Dios, pero ora nan tin un problema nan ta pensa, wow, kiko mi lo bai hasi? Paden nan tin algo ku ta bisele tin un Dios. Pasobra e tin kada ser humano a wordu krea. Amen. Nos a bin di un kreashon di Dios, no lubida ku Dios a supla Ariba Adan i a duna bida. Amén. E bida ta algo ku ta konektá e homber ku Dios. Mi amigo, pero e dia ei Dios lo bai kita tur kos di dje ku tabata den e homber. I Dios lo bai bisa, Abo ta maldishoná. Ora Dios ta hasi esei, tende bo, Dios a praktiká un morto spiritual pa e persona ei. Nan ta keda leu fo'i di Dios. Mi ruman i mi amigo, e resultado di e huisio, tende bo, e resultado di e huisio ta e separashon di Dios totalmente. Ta e destino eterno di esnan ku no a wòrdu salbá, i esei ta algu ku nos mester komprondé, mi ruman i mi amigu. No tin mas oportunidat. Por ta nan a muri shen aña pasá, pero nan mester duna kuenta na Dios. Por ta nan a muri den lamá, i niun hende sa unda nan a muri, i niun hende por tuma atrobe su kurpa òf parti di dje, pero Beibel ta bisa den e pasashi ku nos a lesa i ban drenta den dje un momento, Revelashon kapítulo 20 bers 11, tende bon. Keda hunto ku mi plis. Ban komprondé un tiki mas kon lo bai sosodé e huisio aki. I mi a mira un gran kiko, trono blanku, i esun ku tabata sintá riba dje, pa kende su presensia kiko, tera i shelu a hui bai. Mi ruman i mi amigu, Ni shelu ni tera tabata limpi dilanti di Dios. Pensa esnan ku a drenta den e huisio ei. Shelu i tera nan a hui fo'i di e presensia di esun ku tabata sintá ariba e trono. Amén. I tende bon, i ningun lugá, kiko? Bisa na e ruman ku ta un banda di bo, Niun lugá, bisa, niun lugá no a wòrdu hañá pa nan. Amén. Ey, mi ruman, ora nos ta kristian, nos tin un oportunidat. Por ta tin hende ku ainda no a komprondé. Ora Dios a duna bo salbashon, hey, manera mi a bisa un biaha, bo mester kana asina. Wow! Dikon bo ta hari? Dikon hende por ta pensa, hey, bo ta loko? Bo ta loko? Sorry, e manera ei ta bobo. I bo ta bis'el, Loko? No. I dikon bo ta kontento? I dikon bo ta kari? I dikon bo ta kana asina? Mi tin salbashon. Mi tin pordon. Mi no lo bai para den un huisio mané esaki. No! Mi ruman, hopi biaha nos no ta komprondé e bendishon ku nos tin, pero danki Dios bo tin un salbashon. Yahweh mainta bo no mester para dilanti di dje, i si bo ta muri, bo tin salbashon. E dia ei bo ta ku Kristo Hesus den shelu. Amen! Amen! E bers 12 ta bisa. Mi ruman i mi amigo, i mi a mira kiko e mortonan, grandi i kiko i chikitu. Bo sa kiko ta grandi i chikitu? Esnan ku tabatin hopi plaka, hopi importansia, presidente di pais, rei di un pais, di un nashon, minister, hende importante, Dios a bisa, grandi i chikitu. Amén. Niun hende atrobe, niun hende por bisa ku lo bai keda sin duna kuenta na Dios. Niun hende. Anto, mi a mira mortonan grandi chikitu kiko pará dilanti di e trono i bukinan, ah, ok. I bukinan a wordu habrí, i un otro buki a wordu habrí, mi ruman, kual ta e buki di bida, i e mortonan a wordu husgá for di loke tabata pará skirbi den e bukinan segun nan obranan. Mi lo bai duna un ehempel. E ta papia di diferente sorto di buki, berdad? E bukinan ku ta papia tur kos ku un persona ta hasi, e ta keda registra kaba. Bo a maldishoná, no tin problema, e ta keda. Bo sa kiko Beibel ta bisa? Hende ku ta bisa un palabra mahos, ke tin hende ku tur dia ora e ta papia, e ta papia bulgaridat, kosnan mahos, Dios ta bisa, no wori, bo a bisa shen palabra, akinan bo lo bai haña. Dia dos di luna di april di aña binti 23, bo a bisa palabranan, akinan ta. Bo a papia kosnan robes, bo lo bai haña resultado. Mi ruman, niun hende por bisa ku lo bai eskonde di Dios. Nos a lesa un bers ku a bisa ku Dios lo bai husga tur e sekretonan. Mi ruman, Beibel ta bisa ku kada persona mester duna kuenta na Dios di kada palabra ku el a bisa. Wow! Danki Dios nos a haña pordon. Atrobe, kuida bo salbashon. Bo mester pensa si bo amigo ta mas importante ku bo salbashon, si bo bisiña, si bo mama, si bo tata. Tin hende ku su tata ta yega ku un boter di di serbes i kos asina. Ey, bo mester pensa kiko ta prome. Mi ruman i mi amigo, pero tambe Beibel ta papia di e buki di kiko? Di bida. E buki di bida ta diferente na e bukinan unda Dios ta eskirbi o ta laga tur aktonan di un persona a wordu eskribi den dje. E buki di bida ta e buki Unda Dios tende bon, ta poni e nomber di un yu di dje, esun ku un dia a tende Dios su palabra. Esun ku a tende Dios su palabra i arepentí di su pikana. Esun ku a tende Dios su palabra, arepentí di su pikana i Bautisá den e nomber di Hesus i esun ku a biba un bida yen di Spiritu di Dios, e persona ei su nomber a keda registrá den e buki di bida. Anto, e dia di e huisio ei, un persona lo bai bisa, Señor, mi tabata bon. Wak, ban habri bukinan. Kiko bukinan ta bisa? Ok, bo no tabata un bon persona, bo tabata basta malu. Bo a hasi hopi kos robes den bo bida. Bo a gaña, bo a bisa, bo a hasi, bo a bi, bo tabatin un bida sekreto, bo a tin kosnan robes. Mi ruman i mi amigo. Dios lo bai husga tur kos. Pero e buki di bida tambe Dios lo bai habrié i ta bisa, Ok, pero bo nomber tabata akinan. Pero como e tabata un huicio o e lo bai ta un huicio pa hende cu a muri sin Cristo, Niun persona ku ta den e huisio ei, su nomber lo bai ta den e buki di bida. E buki di bida e dia ei lo bai habrí pa mustra e persona, Ei, bo nomber no tabata akinan. Esnan ku ta yu di Dios a bai kaba kuné. Amén. Bers diestres. I kiko? I Laman a entregá e mortonan ku tabata den dje, i morto i Hades a entregá e mortonan ku tabata den nan, i nan a wòrdu husgá, kada un di nan segun nan obranan. Mi ruman. Lama lo bai duna su mortonan. Hades i morto mester duna su mortonan. No, pero el a muri den un montaña. Mester lanta pa duna cuenta. El a muri meimei di lama, mester lanta pa duna cuenta. Atrobe, niun hende lo bai keda sin duna cuenta na Dios. Vers, vers dieskuater. Hmm? Ok. I morto i Hades, kiko? A wordu tirá den e lago di kandela. Esaki ta e di dos morto, e lago di kandela. Mi ruman, tende bo morto i Hades i tur kos lo bai risibí su konsekuensia. Bers diesinku. I si un hende para tino, mi ruman, amigo, muchanan ku ta akinan, pone kuidao. I si un hende su nomber no a wordu hañá skirbi, skirbí, den e buki di bida, el a wordu kiko? Tirá na unda? Den e lago di kandela. Wow! E ta sona un tiki duru, berdad? Berdad? E ta sona un tiki duru. Pero atrobe, mi ruman i mi amigo, e bon noticia pa cada un di nos cu ta akinan, si bo ta yu di Dios, si bo a kere den Dios, si di berdad bo a arepentí, si di berdad bo a wordu bactisá den e nomber di Jesús, Si bo bida ta yen di Dios su Espíritu Santo, mi ruman, bo tin un promesa di Dios. Bo no lo bai para den e huisio aki. Bo tin salbashon kaba. Mi ruman i mi amigo, kuida bo salbashon. Ey, mi ruman, estimá bo salbashon. Mi ruman, kuida e oportunidat aki. Kuid'ele. No biba mane un cristian asina, mi ruman. Y mi kier bisa bo, mi ruman, ami no ta gusta cana. Si mi tin un amigo, ta amigo di mi. Si no ta bon amigo, no ta amigo di mi. Esey kier men, ami no, ami no ta gusta cana cu un persona cu awe ta amigo di mi, pero awe atardi ta papia cosnan robes di mi. Mi no kier un amigo asina. No, y abo no kier un amigo asina. Bo kier un amigo asina? No, no ta amigo. Bo ta kere cu Dios kier un cristian cu ta cana djadomingo mainta cristian, pero djaluna atardi y djavierna, unda e ta? No, e ta den discoteca, el a bai na fiesta, el a bai. No, mi ruman, esey no ta un cristian. Un cristian ta diferente. Mi no sa si bo ta comprende e importancia di e salvacion aki. Mi no sa si bo sa cuan grandi e oportunidad cu Dios a duna nos. Mi kier bisa nos muchanan, mi no sa si boso a comprende cu boso ta bendiciona ora Dios a duna. bo famia, bo tata, bo mama, bo welo, bo wela e oportunidat di konosé Dios su kaminda i bo a komprondé. Si nan no a konosé Dios su kaminda, bo tabata pèrdí kaba. I por ta e dia aki a yega i bo no tabatin conocimento di Dios, pero danki Dios bo tata i bo mama nan a conoce Dios su caminda i nan a trece bo, si, por ta bo no kie, pero bo a compronde Dios su caminda, bo tin un oportunidad di salbacion asina grandi. Mi ruman i mi amigo, atrobe nos tin salbacion. Mi ruman i mi amigo, bo tin salbacion. Un biaha mas, bo tin salbacion. I esei ta algo pa cada un di nos aprecia, balora, estima. Nos mester cuid'el. Mi ruman, cuida bo salbacion. Mucha homber, para firme. Dios a duna bo salbacion. No hunga cune, no hunga cune. Un dia diabel lo bai ricibi su recompensa. Pero mi no kier ta unda e lo bai ta. Hades y morto lo bai ricibi su recompensa, pero mi no kier ta unda nan ta. Y mi ruman, hende cu a haci cos robes y no a bin cerca Dios su caminda, a poni Dios guarda asina tempo y Dios a yega cera porta, mi ruman, mi no kier keda unda nan lo bai ta. Si bo no kier sigui e caminda ey, cuida bo salbacion. Y no ta dificil. E cos ta cu nos mester compronde ken nos ta. Mi kier invita boso pa lanta para. Mi no sa si boso tin gratitud awe mainta pa Dios. Mi ruman, bo tin gratitud pa Dios? Bo tin un palabra cu bo por bisa awe mainta pa Dios? Bo kier bisele algo na bo Dios, na esun cu a escoge bo, a duna bo un oportunidad, a duna bo comprension di su palabra, di su caminda, esun cu a pordona bo picanan, bo tin un palabra p'e? Bisele, bisele un palabra. Mi no sa kico ta sali fo'i di bo curason, pero mi kier invita boso bisa, bisele un cos na Dios. Bisa Dios danki. Bisa Señor danki. Bisa Señor danki. Señor, danki. Danki Señor. Danki Dios. Si no tabata pa bo gracia y bo amor. Danki. Si no tabata pa bo gracia y bo Danki, amor. Señor. Ki lo Danki. para di mi si nunca mi a conoce Bo tin un palabra di gratitud, ruman cu a wordo baptisa. Un ruman cu su picanan a wordo pordona caba. Bisa Señor danki. Bisa Señor danki. Bisa Señor danki. Señor danki. Danki pa e oportunidad bunita aki. Danki Señor danki. Mi ruman bisa danki Dios. Mi ruman bisa danki. Danki. Nos tabata perdí, Señor. Nos no tabatin salbacion. Bo yunan no tabatin salbacion. Pero Dios, Dios a pone su wowo den bo, den bo famia. Aleluya. Bati bo man, mi ruman. Ey, nos tabata perdí tambe, pero Dios a duna nos e oportunidat aki. Ban bisa Dios danki. Mi kier invita boso pa bisa Dios danki, Señor, danki. Ban bisa Dios danki. Sera bo wowo y bisa Señor. Yuda mi pa mi por balorá mi salbashon. Pa mi no hunga kuné. Pa mi no kana mane un hende ku no a konosé Dios. Bisa Señor, yuda mi pa mi por para firme. Pa mi apartá fo'i di pikánan, fo'i di mundu, fo'i di kosnan robes di mundu aki. Danki Dios, danki Señor. Bendiciona cada un di mi rumannan, mi amigo, Señor. Yuda cada un cu ta malo, rumannan cu ta den hospital, Señor. Mi ta pidi Bo, Señor, yuda cada un di nan. Duna forsa, lanta, Señor. Cada ruman cu ta malo, cu tin problema, cu tin dificultad, bendiciona su bida, Señor. Den Bo nomber santo, Jesus. Amen y amen. Mi ruman tur dia bisa Dios danki. Tur dia bisa Dios danki. Amen. Mi ruman no lubida djajueves e siman aki ku ta biniendo nos tin nos siman di renobacion spiritual. Amen. Ta bini un pastor fo'i di Colombia pa siña nos e palabra di Dios. Djavierna nos tin dos servishi. Amen. Djabièrnè nos tin dos sèrbishi, nos tin e e dia di konfraternidat, nos tin sèrbishi kuatro or di atardi i shete or di anochi. Amèn. Nos kier invitá kada un di boso pa bin tende palabra di Dios. Tambe djasabra e pastor lo bai siña Dios su palabra i djadomingo ku ta biniendo tambe. Amèn. Ban bisa gloria na Dios. Dios bendiciona boso. Amén. Ruman no lubida.